E seccion di moda awe nos ta cuminsa y caba cu un tip cu ta increibel. Pasobra fin di aña nos kier productonan special y te accesorio y joyanan aki ta locual ta haci di bo outfit uno special. Moda, moda. Un coleccion exclusivo italiano cu bo ta haña unicamente na Kenro. Materialnan di sterling silver y cu capa di oro di e coleccion One AR. Un coleccion exclusivo di joyas y accesorio realisa cu metalnan y materialnan finamente elabora, manera palo y piedranan semi-precioso. Tur creacion di e coleccion One AR di Kenro a ser asina exclusivamente formula, diseña y crea pa Uno Are, den su historico sede productivo di Arezzo na Italia. E metalnan di e coleccion aki tambe ta hipoalergenico y cualitativamente comproba. One AR ta un marca distribui y facilmente reconoci den su autenticidad pa su inconfundibel logo, cu ta acompaña cada pieza cu bo obtene di nan. En berdad, luho cu lo coresponde na bo gusto y lo capta mirada. Obtenibel exclusivamente na Kenro Jewelers. Y mas cu claro hopi variedad ta ser ofreci na Kenro. Liñanan italiano reconoci cu diseñonan modernisa p'e gusto exkisito. Tur e chispa cu e ser femenino ta desea p'e temporada aki, nan ta hañ'e den e coleccion y asina bira e centro di atencion. Y no solamente joyas, sino Kenro Jewelers tambe tin tasnan ideal pa combina cu accesorio di bo gusto. Tasnan genuino di cuero, completamente traha na man, pa diseñadornan italiano. Traha di e miho calidad di cuero naturalmente broncea. Tur e naturalesa di e tasnan aki, bo ta obtene manchanan unico riba cada pieza, haciendo asina cada pieza uno inigual. Obtene cualkier tas di bo gusto den colornan bibo y na moda. Y goza di bo bunita tas nobo di marca Valentina. Un pieza unico den su naturalesa y bunitesa. Sigur e regalo perfecto y apart pa bo ser keri. Kenro, situa na Santa Cruz 5B, ta warda bo.